Skólastjórnendur segja að það verða mikla áskorun að halda úti skólastarfi á næstu dögum vegna forfalla kennara sem eru í sóttkví eða einangrun. Í einum skóla vantaði fjórðung starfsmanna í dag. Tvö börn liggja inni á Landspítalanum vegna COVID. Sóttvarnalæknir segir deltaafbrigði enn í mikilli útbreiðslu og full þörf sé á að bólusetja yngri aldurshópa. Fimm helstu kjarnorkuveldi heims, þar á meðal Bandaríkjamenn og Rússar, hafa undirritað viljayfirlýsingu um að draga úr útbreiðslu kjarnorkuvopna. Rússar vonast til að þetta dragi úr spennu milli ríkjanna. Björgunarsveitarmenn frá Akureyri björguðu erlendum ferðamönnum á nýársdag sem keyrt höfðu fram hjá lokunarskiltum og fest bíla sína í vonsku veðri á Öxnadalsheiði. Laxeldisfyrirtækið Arctic Fish ætlar að koma upp nýju laxaslátturhúsi í Bolungarvík. Búið að kaupa hús og semja við Bolungarvíkur kaupstað en starfsemi á að hefjast í byrjun næsta árs. Komið sæl. Leikskólastjóri og skólastjóri í grunnskóla segja mikla áskorun að halda skólastarfi gangandi vegna forfalla kennara sem eru í sóttkví eða einangrun. Báðar hefðu viljað sjá farið að tilmælum sóttvarnalæknis að seinka skólabyrjun. Í Seljaskóla vantaði alltaf fjórðung starfsmanna vegna COVID og annarra veikinda. Sjálfur er skólastjórinn að skipuleggja skólahaldið úr sóttkví. Ég er samt með syni mínum hann er smitaður 7 ára. Smitaðist í jólabóði, þannig að ég er heima hér með þremur börnum mínum og við erum þess að þrjú í sóttkví, ekki smituð ennþá. Bára segir ljóst að skólastarf verði skert. Við munum þurfa að skerða skólastarf að einhverju leiti. Við sendum 7., 8., 9. og 10. bekk heima hádegi. Áhersla verður lögð á að fyrsti til fjórði bekkur geti mætt í skólan. Hún segir þó óþægilegt að fæstir kennarana séu full bólusettir. Við Janssen-fólkið fengum bólusetningu í ágúst, þannig að við erum ekki komin, það er ekki konir 5 mánuðir. Og fleiri hafa áhyggjur af því að kennarar séu flestir ekki búnir að fá þriðju bólusetninguna, meðal annars á leikskólanum Undralandi í Hveragerði. Þar voru 17 starfsmenn fjarverandi í dag, 10 vegna COVID. Það bjargaði málunum að aðeins komum 43 börn af 110 í leikskólan. Foreldrar vissu að mönnun yrði erfið og margir virðast hafa haldið börnunum heima í dag því starfsdagur var í grunnskólanum. Von er á að mun fleiri börn mæti á morgun og hefði leikskólastjóri viljað að farið yrði að tilmælum sóttvarnalæknis seinkun skólabyrjunar. Að opna skólana bara, eftir og bingo og allir í gang, ég er logandi hrædd að það muni leiða af sér að við skólarnir verðum að súpa seyðið að þessu. Núna í einhverjar vikur vegna þess að þegar boltinn byrjar að rúlla hér, þá bara rúllar hann. Hópsmitt kom upp í leikskólanum rétt fyrir jól þar sem 27 börn smituðust og alls mátti rekja 47 smit til þessa. Anna Erla segir þá reynslu sína að smitin dreifist hratt en þá hafi verið brugðið á það ráð að loka enda stutt til jóla. Hún býst allt eins við því að þurfa að senda börnin heim á næstunni. Þetta er rosalega þungt fyrir starfsemina eiga að halda öllu gangandi í svona aðstæðum. Vegna þess að hér er það ekkert þannig að við getum ekkert verið fullt hús á börnum og enga starfsmenn til að sinna því. Ein var glöð að geta mætt í leikskólan á ný og sagði áramótin hafa verið skrítin. Það voru bara við 4 að springa fjölda og við áttum nokkra rakettur og við erum ennþá eitthvað og við ætlum að springa það í kvöld. Og þið gátu ekki verið með einum öðrum? Nei. Var það svolítið skrítið? Já, út af mamma og pabbi voru hérna í sókvæðan, samt var ég ekki lengur með COVID. Mennta- og barnamálaráðherra segir mikilvægt að halda skólum opnum í lengstu lög, engum vegna barna í viðkvæmri stöðu. Stöðningur við kennara verði eldur. Skólahald hefst að nýja á morgun eftir jólafrí. Kennarar hafa gagnrýnt að stjórnvöld hafa ekki fara að ráðum sóttvarnalæknis og seinkað skólabyrjun. Ráðherra segir brýnt fyrir börn að þau geti sótt skóla og á það hafi Sameinuðu þjóðirnar lagt áherslu.
Menntun er lögbundin þjónusta í íslensku samfélagi og menntakerfið er eina grunnstoðum samfélagsins. En menntakerfið er ekki bara menntun barnana, það er líka félagsleg festa þessara barna og þessara, þeirra einstaklinga sem þar eru. Og gríðarlega mikilvæg fyrir börn í viðkvæmri stöðu að geta með eins reglubundum hætti tekið þátt í þessu, mætt í skóla og tekið þátt í eðlilegri rútínu svo kostur er. Daglega verður fundað með skólastjórnendum og fleirum sem málið varðar. En í þeirri áskorun sem að nú er að þá hefur við sett upp svona sérstakan samráðsvettvang með öllum þeim helstu hagaðilum sem að tengjast skólastarfinu, sem ætlar í sameiningu að fara yfir og vakta það og hvernig við getum haldið skólum opnum. Og ég hef fulla trú á því okkur takist að halda talsverðu magni af skólum opnum en það verða áskoranir. Hvað segirðu við svona leikskólakennara og kennara sem hafa verið að mótmæla því að sé ekki fara að ráðum sóttvarnalæknis og skólum fresta? Sko, það er, við höfum bara átt mjög góð samtölu það og við vorum hér á fundi áðan með kennarasambandinu og öllum þessum hagaðilum þar sem við vorum einfallega að ræða með hvað hætti við getum haldið skólum opnum. Ég held að margt sem að þar hafi komið fram hvernig við getum staðið betur við skólasamfélagið, það er eitthvað sem við þurfum að vinna áfram og það fer ég bara af tilhlökkun inn í við þessar sérstöku aðstæður. 795 greindust með COVID innanlands í gær og 84 á landamærunum. 53% þeirra sem greindust voru ekki í sóttkví. Alls eru 7937 í einangrun með smit og 6273 í sóttkví, samtals 14210 manns. Nýgengi smita hefur aldrei verið hærra eða 2544 smita á hverja 100.000 íbúa. 25 liggja á Landspítalanum með veiruna, 7 þeirra eru í gjörgæslu og 5 af þeim eru í öndunarvél. Nú, þrátt fyrir hraða útbreiðslu ómikron afbreiðisins eru enn að greinast jafnmörg smit af delta afbreiðinu og fyrir tveimur vikum. Í því ljósi segir sóttvarnalæknir brýnt að bólusetja yngri aldurshópa en það leggist delta afbreið þyngra á börn. Stefnt er að því að hefja bólusetningar barna á aldrinum 5-11 ára í grunnskólum í næstu viku. Þótt flest bendi til að ómikron afbreiði valdi vægari einkennum en fyrri afbreiði, segir sóttvarnalæknir að enn sé rík ástæða til að bólusetja þennan aldurshóp. Við erum ennþá með delta, við erum ennþá jafn mikinn fjölda að delta smitum í samfélaginu sem við vorum með fyrir tveimur vikum. Það er milli 100 og 150 smit á dag og þau geta, við vitum hvað þau geta gert. Það eru tvö börn sem liggja inn á barnaspítala hringsins núna. Alls hafa 10 börn þurft að leggjast inn á spítala vegna COVID, flest með delta afbreiðið. Og jafnvel þótt börn leggjast ekki inn á spítala, geti þau orðið mjög veik. Ekki fengust nánari upplýsingar líðan þeirra barna sem nú liggja inni. Þórólfur bendir á að bólusetning 12-16 ára barna hafi gefist mjög vel og virkaði jafnvel betur en hjá fullorðnum. Rík ástæða sé til að vernda yngri aldurshópa. Og í mínum huga er það ekki spurning og ég segi það erlendis frá í Bandaríkjunum sérstaklega að þar er ávinningurinn að því að bólusetja börnin margfaldur á við áhættuna og áhættuna að fá COVID. Í kvöld fer breytt kastljós í loftið sem mun þó hvíla á gömlum grunni. Baldvin Þór og Guðrún Sóley eru meðan umsjónarfólks og segði mér núna verða mikla breytingar og hvað verður á dagskrá ykkur í kvöld? Ja, kastljós hefur auðvitað farið gegnum alls konar breytingar í gegnum tíðina og það má kannski segja við séum að hverfa aftur í gamalt form. Menningin og kastljós sameinast aftur í einn þátt og ætlum að nota tækifærið og efla enn frekar umfjöllun okkar listir og menningu ýmiss konar. Já, við munum auðvitað áfram fjallum það sem hæst ber í fréttum og samfélagsmálum en gerum það ekki bara hér í Efstaleiti heldur allt land, hvað sem það á staðnum með í gegnum fjarfundarbúnað og hann verður til dæmis nýttur í kvöld þegar við ræðum í beinni við hjúkrunarfræðing sem er á vakt á COVID-deildinni á Landspítalanum og við framkvæmdastjóra lækninga og heilbrigðisstofnun Austurlands. En svo ætlum við líka að ræða við Ásmund Einar Daðason, barnamálaráðherra þá ákvörðun hans að skólar opni í fyrramálið. En Guðrún, hvernig fannst fólki skaupið? Það er auðvitað umdeilt eins og yfirleitt, það er kannski bara akkurat eins og það á að vera. En ég ræddi við fjöldafólk sem ætlar að greina skaupið fyrir okkur hér á eftir. Já, takk fyrir þetta, við missum ekki á Kastljósi, breyttu og bættu klukkan 19:35. Við höldum áfram í fréttunum því talið er að 10.000 manns hafi mótmælt sóttvarnaaðgerðum hollenskra stjórnvalda í Amsterdam í gær. Borgaryfirvöld höfðu fengið upplýsingar frá lögreglu að einhverjir ætluðu að grípa til ofbeldis. Flestir mótmælenda virtu ekki tilmæli grímuskyldu. 30 manns voru handteknir og 4 lögregluþjónar særðust lítillega.
Hollensk stjórnvöld nánast skelltu í lás 19. desember og þannig mega aðeins tveir koma saman utan dyra. Þessar reglur gilda til 14. janúar fyrir að að kennsla í grunn- og framhaldsskólum hefjist á mánudag í næstu viku. Stjórnvöld fimm helstu kjarnorku velda heims hafa samþykkt vilja yfirlýsingu að hefta frekari útbreiðslu kjarnorkuvopna. Áhersla lögð á að kjarnorku styrjöld megi aldrei eiga sér stað. Í yfirlýsingunni sem stjórnvöld í Bandaríkjunum, Bretlandi, Frakklandi, Kína og Rússlandi standa að, segir að kjarnorkuvopn eigi, á meðan þau séu til, aðeins að nota sem vörn og til að koma í veg fyrir stríð. Þá því einnig lofað að gripið verði til frekari ráðstafana innan hvers ríkis til að koma í veg fyrir að kjarnorkuvopn verði notuð með ólöglegum hætti. Fátítt að þessi fimm ríki sem eru öll með fasta aðild að öryggisráði Sameinuðu þjóðanna gefi út þess háttar sameiginlega yfirlýsingu. Stjórnvöld í Kína og Rússlandi hafa sagt í eigin tilkynningum að þau vonist til að yfirlýsingin auki sameiginlegt traust og dragi úr spennu. Spennan hefur einmitt verið mikil milli þeirra og Bandaríkjanna. Til að mynda gaf Bandaríkjaforseti Vladimir Putin, Rússlandsforseta, skýr skilaboð herflutninga Rússa að landamærum Úkraínu á fundi skömmu fyrir áramót. We will increase our presence in Europe with our NATO allies and it'll be a heavy price to pay for it. Fulltrúar þjóðanna tveggja ræða öryggismál í Evrópu á fundi í næstu viku. Eldur blossaði upp að nýju í þinghúsinu í Höfðaborg í Suður Afríku í dag 36 klukkustundum eftir að hann kviknaði fyrst. Það var klukkan 6 að staðartíma í gærmorgun að eldsins varð vart. Þegar slökkviliðsmenn töldu sig hafa lokið störfum var ljóst að byggingin sem hýsti þingsalinn var rústir einar en hún frá árinu 1884. Einn var handtekinn í gær grunaður að hafa kveikt í þinghúsinu. Hann verður leiddur fyrir dómara á morgun. Rúmlega 30 slökkviliðsmenn börðust við eldin í dag. Ráðherra opinbera framkvæmda og mannvirkja sagði í samtali við fjölmiðla í dag að einhver hefði skrúfað fyrir loka sem kom í veg fyrir að eldvarnakerfið virkaði. Kalla þurfti út björgunarsveit á nýjársdag til að sækja erlendaferðamenn sem hunsuðu lokunarskilti og festu bíla sína í óferð á Öxnadalsheiði. Formaður björgunarsveitarinnar Súlna telur ekki rétt að taka upp gjald fyrir slíka björgun að gæti fælt fólk frá því að leita sér hjálpar. Nýjársdagur var erilsamur hjá björgunarsveitum Landsbjargar og aðstoða þurfti fólk bæði innan bæjar og á vegum úti. Meðan annars var björgunarsveitin Súlur á Akureyri kölluð út til að aðstoða ökumenn á Öxnadalsheiði. Veginum Öxnadalsheiði var lokað að morgni nýjársdags en mjög vont veður var það á heiðinni. Engu að síður fór fólk á bílum framhjá lokunarskiltum og sat fast upp á miðri heiði. Það nokkuð augljóst að það var gert bæði. Náttúrulega eru bómur á vegunum sem fólk þarf að keyra framhjá og svo eru skilti sem að skilmerkilega segja að sé lokað bæði á íslensku og ensku. Hverju voru þetta sem að fóra þig gegn? Í þessu tilfelli þá voru þetta erlendir ferðamenn í öllum tilfellum á bílaleigu bílum. Og fólkið hafi ekki getað gefið almennilega skýringar á því af hverju það hunsaði lokunarskiltin. Og það hefði ekki átt að fara framhjá neinum að þessi leið var lokuð. Það hefur verið gert heilmikið átak hjá Safe Travel í það að upplýsa ferðamönn það hvernig þau eiga að haga sér á Íslandi. Þannig að það átak hefur virkað virkilega vel. Þarna erum að ræða lokunarskilti sem eiga ekki að fara á milli mála og það eru bómur fyrir vegum á leiðin upp á heiðar sem að fólk þarf sannarlega að keyra fram. Hann segir oft hafi komið upp svo umræða að björgunarsveitirnar tæki upp gjald fyrir að bjarga fólki úr aðstæðum sem þessum. En það hefur samt verið okkar stefna að láta það eiga sig. Við viljum ykkur frekar að fólk hringi í okkur þegar eitthvað bjátar á og kalli það eftir hjálpinni frekar heldur en að veigri sér við því ef það að því að kannski veit að það gera rangt. Vonsku veður var á Austurlandi í allan dag og flestir helstu vegir í fjórðungnum ófærir. Mikið brim var við ströndina enda hásjávað og stíf norðanátt. Sjór gekk á land á Borgarfirði eystra og olli þar talsverðum skemmdum. Gatan í gegnum þorpið varð ófærum tíma þegar brimið reif með sér stórgrýti og kastaði því á land. Mikill sjór var í smábátahöfnunni við Hafnarhólma og þar losnuðu bátar frá bryggjum. Eigendum þeirra tókst með snarræði að binda þá aftur en nokkrir bátar eru talsvert skemmtir eftir þessar hamfarir. Þá losnaði salernishús í höfninni og skolaði á flot. Borgfirðingar sem rætt var við í dag segjast aldrei hafa upplifað þvílíkt brim þar í firðinum.
Laxeldisfyrirtækið Arctic Fish ætlar að koma upp nýju laxaslátturhúsi í Bolungarvík. Fyrirtækið hefur keypt hús og samið við Bolungarvíkur kaupstað með það fyrir augum. Arctic Fish tilkynnti fyrirætlanir sínar í morgun, en fyrirtækið hefur fest kaup á nýreistu húsi Fiskmarkaðs Vestfjörða til þess að nota undir sláturhúsið. Samið hefur verið við Bolungarvíkur kaupstað lóðaúthlutun og aflagjöld. Arnarlax og Arctic Fish höfðu leitað að stað fyrir nýtt sameiginlegt sláturhús nokkurt skeið, en sláturhús Arnarlax á Bíldudal sem veitur nú báðum fyrirtækinum þjónustu annar ekki umfangi. We have worked on a joint setup also, but we came to a point where we more or less needed to take a decision, and then we ended up with this decision, and we are confident and happy about that. Lagt upp með að nýtt sláturhús geti tekið á móti allri framleiðslu Arctic Fish. Fyrirtæki með leyfi upp á tæplega 18.000 tonn af laxi í þremur fjörðum og hefur sótt rúmlega 10.000 tonn til viðbótar í Ísafjörðardjúpi. Enn á eftir að tryggja fé í að klára að koma sláturhúsinu á stað. En að sögn tvæti mun kostnaður koma í ljós í hönnunarferlinu og sömuleiðis hve mörg störf fylgi. Stemt er að því að starfsemi hefjist eftir ár. We are working more or less on a 12 months timeline here now. Of course, we have to push the process very hard now to more or less do the work needed ahead of us. Stefna vestfirskra sveitarfélaga í fiskeldi að tryggja að slátrun eldislags fari fram innan landshlutans. Bæjarstjórinn segir þetta jákvætt skref, ekki einungis fyrir Bolungarvík. Í rauninni þetta bara þetta skref sem að við sko vonumst eftir að myndi koma með fiskeldinu, að hér myndi byggjast upp ný tækifæri og það er vissulega raungera sig með þessum áformum. Fiskmarkaður Vestfjörða mun þá reisa sér annað hús undir starfsemi sína á nýgerðri lóð við hlið mjólkurvinnslunar Örnu og nú tilvonandi sláturhús. Áramótir gerðnandi siðsastrengja heit, jafnvel betri lífstíl og mataræði. Fréttastofan spurði vegfarendur í Skeifunni í dag þeirra áramóta heit. Strengdur eitthvað áramóta heit? Já, sko, það er alltaf þetta sama, hætt í namminu og gosinu og en það er bara að sjá hvernig það verður úr því, sko. Nei, ég gerði það ekki. Gerir það einhvern tímann? Nei, ég kannski einhvern tímann fyrir löngu síðan, en núna tek ég bara eitt dag í einu og bara vonast til þess að hann færi mig gæfu og gleði. Nei, ég gerði það ekki. Og hvers vegna ekki? Að því ég bara löngu hættur öllu sem ég þarf að hætta. Ekki þetta árið, ekki svona með hátíðlegum hætti, nei. Nei, ekki ár. Og hvers vegna ekki? Til að vera ekki fyrir vonbrigðum. Það er sama hér. Og hver er svona helsta ástæðan? Ég bara stend aldrei við þig. Og ég setti mig tvö. Það er eitt bara að halda áfram að vera duglegur með réttina og svo ætla ég að vera bæjarstjóri á Seltjarnarnesi. Já, áramótaheitin er af ýmsum toga og efndirnar kannski líka. Það er ekkit alltaf staði við allt sem við lofum áramót. En hvernig er það, hvað þau að gera við allt konfektið og ísinn í fristinum? Hjá okkur er Anna Sigríður Ólafsdóttir, prófessor í næringafræði. Ég er sko að spyrja fyrir vin. Já. Nei, það er náttúrulega kannski ef við bara hugsum út frá matarsóun, þá er nú svolítil synd ef allt fer bara í ruslið núna í byrjun janúar. Og það er kannski líka svona stóra máli, það er sko hvenær er rétti tímapunkturinn fyrir þig að breyta og velja annars konar mataræði eða hugað hreyfingunni. Við kannski fyrir svolítið hægar í gang í ár heldur en oft áður svona bara með að við hvernig aðstæðan er í samfélaginu. Og það er líka við þurfum að sníða okkur stakk eftir vexti. Það er að segja, er ég tilbúin, hef ég færnin og hef ég aðstæðurnar til þess að gera breytingar. Annað sem er mjög áhugavert, að það er sko, það hefur verið talað að það bil 80% þeirra sem gera áramóta heit, sem oftast eru tengd hreyfingu og næringu, að af þeim sko, já, 80% af þeirra sem taka svona ákvörðun að gera þetta núna, að þeir eru búin að gefast upp eftir 6 vikur. Á meðan ef við setjum okkur kannski raunhæf, lítil mark fyrir að tökum þetta skref fyrir skref, að þá eru uppundir helmingslíkur á að við klárum verkefnið. En hvernig er núna til dæmis eyðilaði ég alveg fyrir þér áformdagsins? Þú ætlaðir út að hlaupa og hafa fiskimatinn og nú stendur hér. Já, það er kannski svolítið stóra máli þetta að þú verður bara að taka deginum eins og hann kemur og þarna hafa ákveðna sveigju og kannski umfram allt þetta hafa sko trúin á eigin getu, gefa sér tíma, setja sér raunhæf markmið, það skiptir bara alltaf rosalega miklu máli. Og kannski ef ég má sérstaklega leggja áherslu á það, að þá er það jákvæðu breytingarnar. Það er að segja bæta grænmeti á diskinn,
eða hafa eina grænmetismáltíð í viku í viðbót eða bæta við fiskmáltíð, það líklegra til árangurs heldur en að setja mikil boð og bönn. Þar höfum við það, krakkar, ekki mikil boð og bönn, heldur bara hægt og hljótt og svo kemur þetta allt. Takk fyrir þetta, kærlega, og setja sér raunhæf markmið. En við ætlum að snúa okkur að veðrinum. Hæðarhyggur verður yfir landinu á morgun og veður af þeim sökum víða bjart en kalt. Síðari hluti vikunar verður hins vegar nokkuð róstusamur þegar kemur að veðri, þar sem óvenju djúp lægð mun valda óveðri víða land á miðvikudag og fimmtudag. En það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir þær og horfir að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Þrír leikmenn í EM-hópi íslenska karlalandsliðsins í handbolta eru frá eins og vegna COVID-19. Liðið kom saman í gær og hóf æfingar í dag. Bjarki Már Elísson, landsliðsmaður í handbolta, hefur ákveðið að framlengja ekki samning sinn við þýska úrvalsdeildarliðið Lemgo og úrslitin ráðast í heimsmeistaramótinu í pílukasti í kvöld þegar Michael Smith og Peter Wright eigast við. Þetta á fleira í íþróttum eftir augnablik. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Skólastjórnendur segja að það verða mikla áskorun að halda úti skólastarfi á næstu dögum vegna forfalla kennara sem eru í sóttkví eða einangrun. Í einum skóla vantaði fjórðung starfsmanna í dag. Tvö börn liggja inni á Landspítalanum vegna COVID, sóttvarnalæknir segir deltaafbrigð enn í mikilli útbreiðslu og full þörf séu á bólusetja yngri aldurshópa. Fimm helstu kjarnorkuveldi heims, þar á meðal Bandaríkjamenn og Rússar, hafa undirritað vilja yfirlýsingu að draga úr útbreiðslu kjarnorkuvopna. Rússar vonast til að þetta dragi úr spennu milli ríkjanna. Björgunarsveitarmenn frá Akureyri björguðu erlendum ferðamönnum á nýársdag sem keyrtuðu fram hjá lokunarskiltum og fest bíla sína í vonskuveðri á Öxnadalsheiði. Laxeldisfyrirtækið Arctic Fish ætlar að koma upp nýju laxasláturhúsi í Bólungarvík. Búið að kaupa hús og sem með Bólungarvíkur kaupstað en starfsemi á að hefjast í byrjun næsta árs. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum og veðri og svo fer breytt og bætt kastljós í loftið á slaginu hluka 19.35. Nýjustu fréttir má alltaf nálgast inn á rúbútur.is en næstu fréttatímar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 kvöld. Við sjáumst þá, verið sæl að sinni. Á RÚF í kvöld. Hvað getum við gert? Eru stuttir hnitmiðaðir þættir fjölbreyttar lausnir við loftslagsvandanum? Vestfjarðavíkingurinn keppni aflraunamanna á Vestfjörðum sem haldin var í júlí á síðasta ári, 29. árið í röð. Þeir sænsk spennuþáttaröð. Hið fullkomna líf Malu Sanders virðist vera á leiðinni í vaskinn þegar hún finnur tösku með 47 milljón króna í reiðufé. Eric Clapton, Lífið í 12 töktum, heimildamynd frá 2017 ævi og feril þessa vinsæla breska tónlistamanns.